Историки. Членами ООН являются около 200 стран мира. Да, вижу смущение в глазах интеллигентных людей. 193 страны мира являются членами ООН. И согласитесь, не каждая из них достаточно влиятельна. Слово предоставляется Демократической Республике Конго. Демократическая Республика Конго очень обеспокоена данной ситуацией. Представитель Российской Федерации, попрошу вас успокоиться. И полностью принимает данную резолюцию. Резолюция принята. Демократической Республики Конго больше не существует. Ну что ж, бытует мнение, что в каждом преподавателе должно присутствовать хоть немножечко актерского мастерства. И прямо сейчас мы с вами это проверим. На сцену приглашается Альберт Григорьевич Венгер. Мама, где рядом с ним? Итак, профессиональная ситуация. Историк, ну, почти влюбился. Жан Башле. Всемирная история. Жак Легов. Рождение Европы. Гуревич. История историка. Басовская. Леопард против лилии. Фоменко и Носков. Новая хронология. Дівчина, як говорить Геннадій Миколаївич, помийте руки. Ну, а следующего преподавателя, которого мы проверим здесь на сцене, ждет страшная участь. Мы проверим его импровизацию. Итак, Олег Викторович Бойко. Так, добрий день, студенти. Прошу сідати. Так, одразу перекличка. Замковий Олександр є? Є. Ставицький Антон є? Є. Олег Бойко є? Я перепрошую. Бойко Олег Вікторович. Олег Вікторович. Добре. Студенти Олег Вікторович. Ви краще скажіть, чому у вас так багато енок? Ви що, десь працюєте? Працюю над докторською дисертацією. Микола, як вас там? Володимир. Добре, Олег Вікторович, а ви знаєте, що у вас страшні проблеми з навчанням? Ну, наприклад, у мене не закритий другий модуль. Ну, взагалі-то не знаю. Але я думаю, що у вас скоро будуть проблеми з навчанням. Олег Вікторович, ну давайте, у вас хоч на сьогодні доповідь готова? Завжди готова. Ну, будь ласка, давайте на моє місце. Вам же там легко стояти. Предмет який? Історія Київської Русі.
Такі будь ласка, у вас доповідь готова. Так, значить, по феодальній роздробленості. На сьогоднішній день існує велика проблема періодизації, періоду феодальної роздробленості. Найбільш на сьогодні усталеною точкою зору. Олег Вікторович, що... добре, сідайте, ми вам віримо, ставимо п'ятірку, все. Та ні, ребятки, раз ви викликали, ще година 15, зачекайте. Ну и что же бы хотелось бы сказать в конце? У нас кто-то без пяти минут магистр. Кому-то учиться еще целых 4 года. Так вот, пожелание напоследок. Используйте каждую секунду студенчества по максимуму.